Omo, this is huge. Wow, wow, wow. Luchy Donald just gifted herself a mansion for Lagos. Wow, this is beautiful. Oh my goodness. A big congratulations to Nollywood actress wey dem dey call am Luchy Donald. Wow, wow, wow. No be small money enter here, guys. So yesterday was her birthday. She come let us know say Baba God don do this one for her. She just acquired a very beautiful mansion for herself for Lagos just to celebrate her birthday, which was yesterday. So, guys, she come first share this very beautiful photo of herself when she take celebrate her birthday. She come write say, "Happy great birthday to me. Today I command the heavens constantly stay open and continuously pour rain of blessing upon me every second of my life. Amen. In this new age, I am only made to grow greater. Amen." So, guys, she wrote a lot. After that one, she come also drop this very beautiful photo of this her house wey she just acquired for Lagos. And she come write say, "Finally decided to move to Lagos. Grateful and thankful to God for making it possible for me to relocate straight into my own personal home, not rent. God did it. Congratulations to me." Wow. Oh my God, this is beautiful. All these Nollywood actress, they are cashing out big time. Like, oh my God, these people dem dey cash out so. Hey, hey, hey. Luchy Donald, like this, like this. So she don acquire mansion for Lagos. Una know say many people dey call them Asabawood, Asabawood actress, Asabawood actress. Then many of all these actresses, dem dey for Asaba. But now she dey let us know now say she don come Lagos, and she just not only say she come Lagos, she come straight into her home. Wow, this is so beautiful. This is so beautiful. This girl don upgrade o. For some time now, I've been watching this girl. Like, she's so, so classy. She just dey for her lane. She just dey do her thing, dey go. All those small small amebo dey reach us say na Don Jazzy, na im dey, guys. So Cutie Juice don dey drop that kind information, that kind small small amebo for us for some months now. Say, hey, she don catch big fish o. Say na Don Baba J na be the big fish. Una know say this girl dey like to go vacation wella. Like, she like vacation, and na so she dey spend dey go, no be small, guys. So, guys, as she just still share this very photo of this her newly acquired mansion, na so Cutie Juice come still dive into action, guys. E come still dey let us know say na Don Jazzy, him hand dey there. And I know say many people dey expect all this kind news. They wan know, "Oh, who buy this house for her? Na this Asaba money, all this movie wey she dey act, na she fit take get this kind mansion, this one, this one." They just dey put eye for ground. Cutie Juice now come really come, like, confirm their curiosity. Say, "Yes o, those things wey una dey reason, na so e take happen." Guys, whether na Don Jazzy do am for her o, no be Don Jazzy do am for her o, na man do am for her, no be man do am for her o. Wetin I just see be say this lady, this girl na very hardworking girl. She's so hardworking. And she dey take lead role for movies. She no be all those kambiakwa Nollywood actress. She dey take the lead role, like, she's doing great for herself. And she be young lady. Wetin she wan spend money put? If man still decide to still help her in one way or the other, no be bad thing, guys. All of them are win-win for her side, guys. I just make I come drop one or two words of congratulations for her. Please, guys, if you are her fans, do not hesitate to also drop one or two words of congratulations for her. Una know na people that dey say, "We wan know who buy this house for her, we wan know this, who buy this house for her." Oh, girl, leave who buy house for her, just congratulate her. This one na win for her side, and we are happy for her. Congratulations to you, Luchy Donald. May God richly bless you as you celebrate another birthday. And as you achieve this, I just pray may windows of heaven open for you. May more blessing dey pour upon your life. Okay, my correct people, I go leave una for this junction till I come your way again next time. Remain blessed and bye-bye for now.